Thinglhang lou. Natoh hinkho hi anom e kiti le iti nagel am? Ken vang nom kasai. Ahin tulai hi koiman na atoh nom tapoi. Ajeh pentah chu mihem hin genthei ding anom pon ahi. Nopsah ding jeng gel mihem vang chu angol e, angol ahi ti hi Thuhilpa bung 7 chang 4 na akimu ahi. Ipi jongle natoh lai ahin, belo lai, chang bol lai ahin, natong ho jouse kan pahcha uvin, chule pontho cheh uvo, pontho cheh ute tin kahin tem uve. Be agao lha tai. Lophat val ahitan. Ahin, itia kilou hi apha joi. Ahi chu abon chu kei kibot doh a kilou lha jou kei thei. Che be chom, achom a kijoh hi aphai. KG, sui kalo doh hi. KG a 40. Chu bora khat ahi a. Bora khat khu KG 30, ahilou le 32 ti ho soh ji. Ti chu khot le chun na. Sang vang aval thou e. Ka kipah in, tulai toh ding houtai na um in, lou langa jong kimi in chang at alamkai in. Akham kham in kei jong hilanga naote ho thum toh be ka lou uvin. Jing le thai le aban soh a hi chang at chang den hung hi di tan. Thanom tah in ina vetpi kit dingin kan tem uvin. Lou hi kimi in KG, kokta ti di kokta gup ha atu ahin. Phachompi ka ladoh tauvin. Tun jong aum nalai in, ago a den dingin jong aum tan. Kilap lou ahitai. Ipi jongle, ka natohna kan vetsah ahin, ka kipah e nei vetpi jeh in jong, jinglam a ding jong ina ngapi dingin kahin temin, sun tin chibai, jan tin mangpha.